categoria B1, al terzo posto Da Ros. Al secondo posto Max. Arrivo io! Sì. Come... Vai! E al primo posto Della Colletta Renzo. Eco, eco, parché... Eco, Pier. Primo. Primo, dai. Primo, Pier. Va ben cusì. Bellissimi.